Það er 10. janúar 2015. 10.1.1001. Í tilefni dagsins ætla ég að lofa sjálfum mér örlitlu. Í dag og næstu 1001 daga ætla ég að skrifa í hið minnsta 1001 orð á dag. Þetta geta verið alls konar orð. Ég á eftir að setja reglunar yfir fyrir mér nákvæmlega. Prósateksti, píslateksti. Það fyrir teksti sem að mér finnst skipta nógu miklu máli til þess að verðskulda að vera talin. Til þess að verðskulda að vera mældur. Þessi hugmynd byrjaði sem passlega lélegu brandari en hann og ákvæði að hún væri bara fjandi góð. Ég er eins og við svo mörg alltof háður deadline-um og því að fá borgað fyrir að skrifa. Annarkoð þarf ég að vera deadline-i fyrir skóla eða vinnustað. Ég hefði treyst á stuðið. En ég veit alveg að það verða ansi margir á þessum 1001 dögum þar sem ég fæ ekki krónu borgað fyrir skrifin. Það verða ansi margir dagar sem ég verð ekki í neinu andskotans stuði. En maður bara lætur sig hafa þetta. Út af því að einhvern tímann í fyndinni ákvað maður að þetta var það sem maður ætti alltaf að gera. Og það kannski komin tími til þess að gera það almennilega. Það komin tími til þess að einbeita sér aðeins betur. Það komin tími til þess að láta þetta helvitis líf rætast. Og ég reikna með að halda einhvers konar dagbókum þetta. Ég svona það að móti þetta með mér hvernig hún verður í laginu. Verður hún svona, ég náttúrulega ekki alltaf í rútum, ekki upp á hvern dag. Ég geti samt farið í strætó hverjum degi ef að þess verð óskað. Ég með strætókort. En sjáum bara til. En þetta verður rátt. Þetta verður örugglega einhvern veginn cirka bát svona. Hvar þetta endar? Ég veit ekki hvar, ég veit bara hvenar. Eftir 1001 dag. Það eru tæp 3 ár. Ég vant eftir að rekna út nákvæmlega hvenar þessu líkur. Líklega stuttu fyrir áramótin 2017 ef mér skjálfast ekki. En það getur samt vel verið að með skjálftist, eins og ég segi, ég ekki búin að reikna þetta nákvæmlega. En nú verður þetta ekki lengra. Næst þá kannski segi ég ykkur aðeins betur frá því hvort að ég sveik strax eða hvort ég ætla að bíða með það. Góðar stundir.